Alhou she. Akiqheu lono ningu ni lhou shikimthi ani. Pano ado akiviu pesü ningu kümgha tsü no, isüna tsala loghi küpülümi kutomo, Jisü Ampeu chinekile ighi luvekimi kümtsü kümgha lo nani ke ipi aküpülü kulaghi shi ani. New Reverend Doctor Zatke Rachel and apaqolo mla kükha kemi, aküpüghü kümlami, ningu apache puqo aküpüghü la Jisü ke aloki vishi khilve ani. O Alhou, o iqemo keu kikimiye ye, kishi akughupu kelae, timi jeli no ochishipo qholo ijeloi. Okilo küpükuno shi akeu lo panongu no aghulu shi, eno nono olokiqipu ghokilo no shophe no panoqo piye ke. Kughengu aküxüpu züpu kiye olau ani, oküvü lono ningu no aküvü ithuloi, Alhou shikimthi ani. Mpekupu jila Ampeu Alhou no ningu sasü che ighi tsüpüzü, pau süksho kivi kiche qholono ni peküsütsü ighi tsüana, ningu pelono khetoni kine no mkuküthü atsala ashe kau hipau tsagha khani lo sülupeke, Alhou shikimthi ni no lo, ningu mlo lono ipeghi püzü, ampe hipau lo keu toi Alhou no ningu sasü ighi tsükeno, kümsü kutoju ghi, ningu lütsü lakhi ki, aqo shi akighini shipüzü, shikimthi keu Ampeu Alhou züla khitsü, isüna ningu küpüghü keu pekthi pepani keno, Ampeu Alhou pulou lono pe ithalupe kepu shi, ningu kümtsü aqo shi inikhuni no lo. Alhou shikimthi ani, Jisü akiveu, akiqheu, oshe, oshikimthi. O kikimiye keu toi kije kea, o küpükini süksho kivi pini kepi kha kümlai, Ampeu. Ningu pelono lo kivi shi, mpekupu jilo süksho kivi kiche qholono, ni peküsüsü ighi tsüpüzü. Ni pelono lo kivi shi, atsala hipau tsagha khani ashe kau lo. O chinekile che lo gheno, Ampeu, usasü kupo shulupe kepu do kivi kümgha tsükeghono shikimthi ani. Jisü akivi akiqheu. Atsala asüdo atsüqhodo hipau lo. O chinekile che lo ghiluve kemi kümtsü mlo kükümsü nono lheju tsülo. Shiluküsü lono qhaphelu kemi, shikimthi keu tsü ani Ampeu. Aveküsü lono nono süshotsü kemi, Ampeu shikimthi keu tsü ani. Aküsü kinighi cheghi mekütsügha lono kuqhophetsü kemi, Ampeu shikimthi keu tsü ani. Atsala hipau lono nono keu toi mpekupu jilo. O timi botsa süshotsü ighi tsükeno Ampeu Jisü. Tipaqo kümsü lono shishe no oshikimthi ke Ampeu. Nono nighenguno aghushi tsei. Nono tokulu peni tsei. Eno mpekupu jilo ningu pelono. Alo kivi shi o sükusho kiche qholono. Ampeu o sükusho lono ni pelono alo kivi shi tokulu shi. Atsala hipau kutolo sa ighi tsüke oshikimthi vai. Shikimthi keu mlo xapu, aküpülü vecheono, kükha kutupo püzü oje pipe oje sükheni ke. Ampeu oghungu kimithe ighi ningu küpüghü hipau lo juküsü shitsüpeni, Jisü jelono Apu Alhou vilo khenjeni khani. Amen. Ningu kümtsü kükha no hukuthu akhe 3 no 18. Tipau lo pheni shiani, akhe 3 no 18. Kümtsü puthugho. Ni kümtsü kavesi. Ite ile aküpüghü lo aketoi akümla gho kighini ino pika ke shohe akheu kukuphu Lothemi. Ningu deacon kuphuvi mqoqo pelana ighena akümla gho hektsülvetsü penike kusani. 269, 269. Shikimthi kümlagho shi pisüvetsüni. Shikimthi kümlagho. Jevikhe Awomi, Jora Pukhri Colony. Gari xülkeu lo süksho, kighini shitsüpeni ke akümlagho sütsani High School, Khetoni lakhi. Mrs. Asheto Kesu, yeghikulu akithe xülkeu ghenguno. 23 pe shikimthi kümlagho High School Colony. Nipu ampe, apunu mpe chighi tolu akeu ghenguno shikimthi Alhou tsüani New Colony. Akighini shiveni. Aküzü ye Qhaipau yepuvu tsono, xakulu pesü ningu tsüni ki ighikeu lohu, Nimpeu Jisü Khristo, agikeu sükümsa kije pesü ghi lakhi tsüani. Ni kivi ghenguno kumoi, ikemu okikime ghenguno, 23 pe atsala ashakhau hipau lo, ningu pelo sülpeke, akikheu lono oshikimthi ani. Ayeghi lo mikihu ampe hipau lo, pipimi eno mlapini ogizü lo aghikeu kimiye no nikipini khitsüno. 24 pe ye ningu kümtsü ghenguno kükümgha eno kakhi kipemi pe shilupelo. 23 pe atsala ashakhau hipau lo, shikimthi otsa hakim chishi, opusüsü ighi la hakeu gholo, itaghi akümlagho jeli pesü, omla vekeu nono kümtsü ithani. Aje shukpe shimla pinamu, nono kümtsü ithani ke, hipaqo pesü, one kithelo khive tsüani ke, Ampeu no, amlo kiqishi khiltseno, omla vekemi kümtsü kümatsü peni ke, oshikimthi ani. Akümlagho hipaqo ikhiltseno, shikimthe tsüno, ojukuvpu eno oyekpe pe kholpelo. Akümlagho hipaqo pesü, one kithelo khive tsüani ke, nono, ogihuve kemi kümtsü kümatsü peni ke, nikighini pesü la khive tsüghi, Nimpeu Jisü Khristo jelo no khinji ni khuani. Amen. Angwa ghala no inikhuve tsükeu lo kümgha keu shilupeniu. Itehi, hili aküthu aküpüghüpü aküthu lo akeu, ampe lo kümla ye pithi, ye kipithi, Reverend Doctor Zatke Rochil akeu akichiu, ado petsani. Alo akishe tsüani, eno küpülümi kümtsü lau, tughakhani na khalo kivi petha, 2023 mpe ashekha tughakhani ashekhau, lo sülupekeu lo kivi petha tsüluani. Mpe kümla, yepthini, kempi phisi monani amqo amqo shipse püzü, iu doi pu doi kütamqo ye te nungna philukini thunangi ono, te ado khaghi phisiveni. Sümbaptiza kuhu Purana Bazar, ampe lo kümla yepthi luwikhi, lano o liphi khe 2023. 2023 mpe kimiji akimthe shilo, Peter atughu 1 azo 15, 16. Hukuthuza, niye nongu lhou Ampeu ke, eno nongu ye akimthe shi ache masa, kughengu niye akimthe ke, achine 111 ajo 44. Atughu shi akishena agihu sükümsa kuloghi pesü Nimpeu Jisü Khristo ni khakulu tsolpaghani. Pa kikimiye khilemu ningu launo theve tsüno, theve tsümo ke ghenguno. Mpe kupu ju pano, ni kukuholo asa tsügho akeu jukuto, uto kugho tse. Ninguno ipelo ke pano, pau kungumi hape puno, aghokhe kivi shitsüke, shishe nimpeu ni lhou shikimthi ani. 2023 mpelo, ni kuhou kimiji ye akimthe shilo, Peter atughu ake 1 azo 35 lono 36. Atsa ti hipau nepesü ampe kupuju ghenguno tsala phi kümla vecheo lukhi lono liphi khikuto mla ighilu. Alhou shikimthi akümla kivi kutomo mla lupeke ghenguno. Tüghami no ningu pelo Alhou pulou eno akimthe küxü xüpemoni ye alaghi kutomo lono alche shiju ikemu Alhou no ningu saphutsü keu vecheo thokha thokulu shilupeke ghenguno Alhou shikimthi. Akuhomi eno Alhou iqemi dolo kughuno kughuvu mlakha ighilu keu ye Doctor Vikato Chophi alakhi mpeu akuhomi pi sakiphe kivi ghenguno ke. Alhou lo kütsü khapu akuho sasü ighitsüke pa shikimthi. Pa ye Alhou iqemiqo kimiye eno gihu keu pa mlolo ani. Alhou no pa kibo kümghatsü peniu Alhou she. Aghinimi eno aghinimi amqho jeli lo ghatou eno kughumi pemiqo kümtsü shikimthi ani. Panongu do azu kivi pesü Alhou ighini shitsüke mgha peniu. Aghinimi mqo eno asa lo assistant prayer convener qo shikimthi. Mpe kupuju ni kuho ghenguno Alhou lau tamono akighini shi eno akhamü shitsüke mgha peniu. Ashikashi ikemu akhoto kuchou. Igholo kükhano Alhou ghenguno maamzü mla kükha akeqo shishe shikimthi. Ime aghinamu kutuno Alhou kümla kuchomono mla kuputsüke. Bemakho pichebe tsükeu pututa lathalo hephesüsü uluke akikheu lono panongu shikimthi. Akhoto no asa zügholo pututa shelo aki ikai ikuthutsü. Eno xüjutsü anhezü piji akin betsüke panongu shikimthi. Akuhou bokutha lo masa kivi ghenguno bemakho pesü Reverend Tov Sema akhiu shou betsüke pichimono phuithai shino khathatsü kughumi jetsüke pa shikimthi. Apu Alhou no pa küxü pushutsü peniu. Akimchi shikimthi. Ino ni kuho zükhushi, eno ilkhi zükhushi shikimthi keu kuloghi pesü ithi küphamqo lo kümlami kümtsü tsülu ani. Panoqomi ye Ampeu Jisü Khristo amlo lono kimiye chekemiqo ke. Ampe kupuju panongu do azu kivi tsüno ni kuhou kuphutsü, kuphu ajeni. Aphimpi gholono panongu nhemghaghi süno Alhou jukuvu shitsü ajeni akhoto shi ino abeto shohe ghatou no ampe kusho Alhou jukuvu shitsü ighi ani. Alhou no pa kümghatsü peniu, eno pa gholo imekha akemi kümtsü aküxü pusü peniu. Akhiu akichiu kümla yepthi. Adaghulaki lhoksa eno azümhulu kümka jeli no nisasü kichighi anamu Alhou no ni kuphu tsükeu vecheo 2023 mpelo kiu mlalu keno yephe pesü küpülümiqo piyetsülu ani Alhou she. Akuholo süküsümi Reverend Doctor Z K Rochil akhi akichiu, ino Nivukhu V Jimo akhiu, Reverend Tovi Sema akhiu, ino Hukato Simi akhiu kucho, akhiu shinala akhiu kucho shipangena. Inoli Nihuli S Aye akhiu kucho, inoli M Twinkle Kiba akhiu totimi, inoli Nlotoli akhiu lhothemi, ino Pika K Shohe akhiu lhothemi kukphu, ili Kümghali Sema akhiu lhothe itimi, ino Khevho Asimi missionary, ino Hito Kiho Music Director, Ili Hana Chophi, Assistant Music Director, Doctor Ntosho Jimo akeu, aküsügha nguno thekeu luva, iketi, pa ningu no atha, tükha tsa pheke ghono tilhi ishi ipeghi ani, eno mshen khebo ye, palikha pheke ghono ilhi süpani, athiye mshen mqolo luvenani. Ti kütau hiyamla, kuphivi kümla shakho, tipaqo ye ti adulughi phisü moveni, o aghini mqo ghi, ti phisü moveni, aghini mqo ti amqo mqo le pighi nani ghono phisü moveni. Akuholo amqo jeli, tighi tihi akighini mqo, amqo mqo ti phisü angina adokusho shina aghi ti ningu kümtsü tha aghi ti phisü moveni. Ni kuhou no, o, ilhe, alekhe mqo ghi ti pana pungu, amqo pungu ti ningu no, ithangi ghono ti phisü moveni. Ni kuhou no, tsavipe kümla lo, chosü keu. Ino Sagar Karkidoli, Evangelist, Soreni Baptist Church, West Bengal, paye ni kuhou no athatsü acheni. Kini, Alhou shikimthi khashino ni kuhou tsavipe luza pekholu. Tiye Gokamukh, Dhemaji District, Assam lo. Ino kheveu asümi tsavipeu. Peleno tsavipe kümla tuzomzo penike amthakhi shighi 2023 lono Saikho Gokamukh lo khiluvea. Eno akümla ye thuva. Ohuthuva. Alhou no ni kuhou vecho pahave keu ghungu phusü ighilu nani kepi aküpülü shiani. 2023 lo akuhou mheghi mlasü eno khüsülü keu. Logos Apartment shikhilu, church roof painting te akwe kungu tipau qo vekdelu. O staff kungoki pekhuani, te shikhinja. Staff hiyam pekho eno anhemgha khüsülu. Ilhe guest eno reception room tipaqo ghi ti mlasülu, tilehi ti kübaküzü aqo mlasülu, office khalau shinakhelu. Eno itaghi railing eno reception mlalu. Akuhoki khalau te mlakhelu ike ti hu ningu no ithulu ani. Püzü ikwe ghi ti ithaghi shi mlayu pütsü iko ti mlasülu vekeu. Baptist Paul shed mlasülu te kungzu kuchou ghono ningu ami kutomo pu mla kemo phupe khivekele ti iko thave kipu shiveke ghono tipau shinasülu. Multipurpose parking cum cooking area construction shilu. Sümdal kishine kemu bakirla kha khuive tighono ti kimem tsa süpanchu. Mount View eno High School Colony Fellowship lo ayeghi pusülu. Model Colony Fellowship lo wall ngo gate mlasülu. Zora Pukhuri Fellowship lo gate mlasülu. Practice room mlakhilu. Ti ale kükha kuana shingepo ti abuhu po mlasülu keu pangi ti. Bathroom kini mlasülu. Azkuchu bo, azkukuchu bo lhosami, tete wheelchair patient qo. Pelo akhoki lo iloghulu penike mlasülu, hipa kila tsa. Huli he tsüghi pheke na kila namgha ingena. Ya khotone ti huli ha au khala lhosami qo, te toha lono sasi loghi kepu, po mlasülu keu. Kümsükelo Nagaland nani kuho na atughu shaghi nani. Iketi, hehe, share lono loghi nyemqo sala hu mlasülu keu, tighono akümla kije, ti mlasülu. 2023 lo, kütami kukuhou lau, akuphu tsülukeu. Ikshagami Baptist akuho Silver Jubilee la 2005 kuphu tsülu. Kushabil Sim Baptist akuho lo Silver Jubilee 2005 kuphu tsülu. Songtong Baptist Church te Yimkhim. Khaghi Yimkhim, jikim do bana Yimkhim shiba kete. Ke Yimkhim, Yimkhim no kukuho ke Songtong. Te thu agna ta heche, aghiul heche phikela ani. Ike pola 2025 kuphu tsülu. Linong Baptist Fellowship akuho lo 30,000 tsülu. Ke Linong Baptist ye, pana ya Burma, Burma Naga ke. Ike Niye sakpheu asü sak chisi süuno alo tsa vesüpu ayel püzü isana iko hakho ke dhuli he a Assam Rifle Game he chekela timi kila mesüpu kupo shuangi polo tiniuno akhupu züko tsa pangeti. All Nation Prayer House ipiketi Karbi Anglong lo akeu lo 1923. Aghinakha area kukuhoki 1926 TWSB keno kupu pengeu khilakeu kikhilana. NBCC lo akhupu lakh lakhi tsulu. Iketi NBCC lo lakh lakhi tsukeu ye, hule Christian school lelo chekela aki khavi sales kitipo khavi pu shakeu tipau ye NBCC na keti panongu ye, nivila soft loan. Aki kishelu mopu, kaktomo panongu puna lepkemu ningu de shimla vike ono akati kupikeu sheghi lakh lakhi tsukeu tsa ye pani. Ji, ni kuhou no, aghungu kütapü thukeu hoho shilukeu, ningu süpükhi, 12 kuto, Reverend Doctor Kavito Jimo, eno Reverend Ahoto Pamano, atsapu shilu. Khakhemi ye, Lhamthi Ghami Baptist akuho lono timi pungu ighino Alhou kümla shitse. Akuho lo ithima sakepu, hipau lo kirla, ipi keu ani, kiti ithima sake kompa mo aki le ikuve kepela ikhi, isko ani, ikehu hamna no getsü mo vekeu, i kishkela mtha, amesa kemna pisimo kishkela mtha, isko de ange pota bange cho. Ike thono, chikha chile. Ingele ningu age khatun laki shoange. Ikem titi shamu gete. Ike tipaqo ka pesu qo te shi ashala shi pon shani. Tukha shepe akola segeu lhobdi tache. Tukha shepe piuve keu lhobdi. Aje kika 19, aje sakul 17, Baptist shilukemi 67. Akimthe kilakupu shilukeu 330. Ati anuje kulukeu 335. Ako bocholo thivekemi 12. Nikuhou mi akikihi ipo tsala shipin shani we. Asa model igila aki akhen lhotoko bani. Puzu ye ampe khloke plekela akhekene na shibung tele kuke cho model lo cho. Kela ita thui kepu akhen lhotoko shanke. Tipa khoyo kumo kepu leka kini sho shike psha kemti. Kehi sigi kehi yephe tsanne. Kitila lipi gani ba gyo di he akitsala. Ete akina gulo shibe ke timlo khe kitila kheba ti. Zorap khuri 92, aki 20. Amtasa 600. New Colony 117. Mount View 87. High School 209. Kakhala aki 801. So. Ani wa tam me khana shiwa. Ye di hipau na kla lipa ne pa ye pa gine. Ani wa te timlo khasha gana akisha gana mti mtsumshe mogela ti. Ba kla lipi gyo shange bina akolo chi be tsani. Ike lipi pa gyo khugana na pim gyo mo kumo. Ike mo agani mo aki kam tsi lo la mo na shabe. Alo khamqo chani ishike hu ti hipau kila. Asa sala kitsa chepe kela tsükupu mo vekeu, ishi lam thakeu tsalana, ipi keu tsapani. 2023 mpelo ina Alhou kümla mlalkeu. March 19 tsalalo Sümi Baptist ako Kohima lo Alhou khemi ikhulukeu tsalalo Alhou shepe shilu. March 26 Valley View Sümi Baptist akuho no Home Crusade kela atsapi shilu. WSBK aküvüto la September 29 lono 30 Home Revival Hour shikela atsapi shilu. WSBK CLF ahunakhi 11 12 Heqhesheghi Baptist akolo kuho kela ipe akami akthemi ro akin begu pe thalu. Angaje kukeu lo 560 eno 300 no angaje keu lo sülu. Baptist shikeu lo 400 sülu, nikuho no 200, Baptist shilu Kushabil no, Kushabil Baptist akuho no 100, Dimapur akuho no 100. Ike deti, hi, shi Christmas singers laghi ti, nikuho, Christmas shivekuthu nikuho ghi ti Baptist va, ma sapta vepu. O Dimapur no ghi ti, Christmas lana züle na pukhobo tishi iketpo. Singela teti, niko ye, Dimapur no küthü shiva, niko no küthü shiva ishikecho. Baptist shikeu lo, oh, sorry. Aki khakhe keu lo, othu küthü pethalu keu alo shikimthi. Küsükinimi aki lo uno othu 15 pütsalu, hospital lo othu 27, othu 27 kükha kelo othu 42 uno aküsümi shou akighini petsülu. Phukutho eno iqhikumto küpüghü othu 2 kuhokeu lo sülu. Shikimthi keu kighini küpüghü lo othu 6 sülu. Akighini eno kümvü keu othu 64 shilu. Ahuna khishighi avelau Christmas tuna tunu, khakhi eno Christmas cantata küpüghü khakhi tsülu. Lipikhi lakhi kini Advent Christmas küpüghü lo sülu. Süphukhi tsüni lono tsüni avelau Reverend Doctor Kaptoji Mami BSI lo aketo shivekeu shikimthi küpüghü lo sülu. Apun tsala ikhilu keu lo othu 4 sülu, eno külakupu tsala ikhilu keu lo othu 7 sülu. Lu khitsini avelau, nisakhu, ino Niuto Aomi, akau kilo, sükusho, eno shikimthi keu kighini lo sülu. Kughuphu kighini keu lo othu 7 sülu. Khashi Alhou qemqo kijeveno aki khuju keu lo aki 112 lo ilo Alhou shepe shilu ke Alhou shikimthi. Tinguna alau ado ado lo akibo khujulu keu aki 39 lo ulu. Kümtsü khalo aki 151 lo, ipkhune süna Alhou shepe shilu. Külakupu othu 6 tsülu, eno külakupu küpüghü lo chosülu keu othu 21. Akuho mpi eno Alhou qemi kümtsü jeli kükhano othu 23 sülu. Akithi lo akighini do othu 3 pethalu, eno othu 7, othu pethano othu 17 sülu shite kümtsü khakila bangi teti. Ino Alhou shepe shilu keu ye othu 53, eno akibo kile lo othu 112 khalo 165 Alhou shepe shilu ke akheu lono ino qechekeu Alhou shikimthi ani. Lipikhi pungu tsala lo New Life Bible College Silver Jubilee pini keu lo ashiho kighini shilu. Ashekha tsa. Ino 2023 mpe lo kiu mlalu keno tiye ilo kütsü, ikighithi, izükini, iu khalipi momu, iküpulu kivi nomu kumai. Ikemu Alhou no ikhive makeu vecho mlalu ke Alhou shikimthi. Tinguna lau, ino, tinguna lau, ni kukuhou lo, izu mlaighi kemiqo, abo khakivi, küpüghü vecho, khakhitsükeu, kumto shou puthughono, mlalu ighilu ke, Alhou shikimthi eno azümi, ime mlaighi kemi shikimthi, panongu kükümgha nikuho shou ani. Ino miqemle kemi shi anamu nikuhou lo aküpülümi qono tukhouno tamono Alhou vilo ighenguno inikhu tsükeu vecho mlaighilu ke Alhou shikimthi Alhou pelo nikuhomi kümghatsü peniu. Kighithimi kijemi, kushumi, kinimi sakphemi, kutomo ikhi phetsü penike Alhou vilo inikhu tsüani. Eno Ampeu Jisü Khristo ighimo keu kutolo missionary kukuhou shiche penike ikighini petsüani Alhou she. Pahave keu ghungu Reverend Doctor K. Rochil. Iu yepthi ishani pu kütamqo teti. Atqo pi phisangile teti. Ado shisha one akighono iu doli kipisi eputi. Nongu no küphatsü kelo na phizü püzü kwana nju küpa gha pi. Oina mla, ina mla keu dolo kwana nju küpa gha ye pilpengi ado tsüani. Ani ha? Ishama de phulo vala. piti toi khaipekeni hipau, au khana tsüna nge ti, phiju püzü ite ale pani pu ta kilo kelo na, tsike psha kemu shipa ti, ne shi ghona cho. Ite no pila pa shinu cho shana. Bikemu ke, nungno piyemu kumu kumu, Yohana mzna kumu kumu shi thekyo ti de hauli leke. Alo pela ni ko kama tsüpeni alo she. O sakiphe kholono Alhou kümla kutomo pe kholke, Alhou shikimthi, pa jukuvupu ghenguno itaghi alau shi, ope ithalo apeniu, mgha peni. Itihi, aveu pudo hami pe ithalo peni ke, ino hukato Sümi akeu kucho kusani. Ado kivi tukulo no, Alhou shikimthi, eno alakha kipiliu shikimthi ani. Print lo iluvet khau, aküpüghü tihi, ye pithila print lo iluvet khau no shilukeu khami hile hi khavetsüni shakeu ye page 7 la. Ti Reverend no report tsükeu lo, Baptist shilukeu kikihi 67 pe akimi ighi na inakhe pano pungu abachepu baptism shiluke. Kekha kela 72 shani, 67 lono 72. O, iqi akta cheu lo, akukuho bocho lo, thivekimi, ti ighi naghi, akuma kumo shighi insakipe hukato chopi, New Colony la khakha veshikeu, ti sikela 12 lono 13 lo ikuva ke pi papesü pithive tsani. Sina, ineli hi nongzüla pu thola keu ye. 2023 la, Ampeu no kuluvekemi kümsülu ghi, ningu akighini shingeghono hile nongzüla pu thola ne. Ajuye yekipdelo pekeu shimova. Kimo aje phisüsana. 2023 la, küpülümi ningu lo kulo shikemi, ninguno kimiye khi, ninguno küpükhi sasü kha chikemi, Ampeu no kuluvekemi timi hipaqo ani. Akithiu Vetoli Watsami. Akithiu Shehuto Watsa. Akithiu Ntoli V Jimo. Akithiu Khutoli Sümi. Akithiu Lovely Aye. Akithiu Yekheli Ayemi. Akithiu Itoka K Yepthomi. Akithiu Engineer Vetokhu Yeptho. Akithiu Samuel Kiho. Akithiu Revili Aomi. Akithiu Jenly S Aye. Akithiu Yehovi Chophi. Akithiu Hukato Chophi. Pana 13 abachepu. Alhou no püghü pekthi pesü khivetsükeu tsala. Tipau lono Alhou no kuluve püzü. Khashimpe akukuho lo. Kiküsümi pana 13. Ningu launo kahava ke ipo pesü thitsani. Chadi abolomi ye, amlo küsashi, amlo ghime anhizü kipiji do, shani pütsa ke. Ka. Abigail. Ore Turkish police la khawa kela. Akithiu Abigail. Abekali. Ninguno register la yesu mu kena. Pana 13 mopu, pana 14 kena. Ishikehu. Panongu kümsülu ghi, ighono amlo itapini, amlo ghujishi ghi, ningu ye, aulo kivishi ghi atsala puaghilvi kemu panongu ye, amlo tukhou no, anhizü piji ghi, panongu kümsü ghi, akiu shido shani pütsa kehu, nimlo sakhi shighi, ningu panongu kümsülu ghi, akighini shitsüne kemu. Ino Alhou tsa mqo kinle pisana, ningu kümtsü utla kini ngala putho püzü, aki kehu ashe khau, panongu tsükeu shighi ningu kipishi khopesü, second, kütha bidi atokeu ishi kümui, ngo püzü cheno ningu kümtsü aqo kighini sheno, igholono salaki kini amen shikeu shine. Iye, ningu ye amlo kulo ghi shiani, eno aphimpi khive püzü, Ampeu gholo auveni keu pavi nani. Ino, alo kiqipu nongu gholo khitsü ani, alo kiqipu ino nongu tsü ani. Ayeghi lomi no tsüchekeu hutoi nongu tsü ani kekumoe. Nongu mlo kütakihi akevilo, momu msa kevilo. Ampeu Alhou no, Pano 13 apachepu 5 kulokhe süpeni, 14 apachepu 5 kulokhe süpeni ke, utlakhi ningu alapu thoveni shiani. Ningu kipishi qhepesü ani timi püzü ado lakhi panongu aki kiu tsüni shiani. Ningu aqo kighini shini. Akimithe. Ajukuvu no chito achekeu kha keu lhou. Akithi, aküxü mpeu. Ado hipau ninguno, pano 14, apachepu kümsü lo ani. Alhou no, püghü kiti pesü khivekeu tsala ye khiu nomu, tipaqo lono povemla, moi pivemla, eno küsükha vemla ki ampeu. 2023 mpe, Nikuko Bocholo, pano 14, küpülümi, kime chekemi, nükhü vüla shighi pano sasü kha chekeu lono, ampeu, nono panongu, kungugha lo, kuluvai. Kithimi kibolomi qo no, pano longo ju ani. Amlo ghimepu, ani hezükibiji pu, atughudo hipau lo. Olo unu ighi keu lo kughuno pesü, kithimi kibolomi qo nono, lo kughuno tsüpeni keghono nikighini pesü, panongu lo khivetsü ani. Amlo ghuju amlo küsa hipau ye, kiu nomu pekighimla, pekimighimla Ampeu Jisü. Kiu tsanamu panongu lo kughuno tsülkipu kahana oe kemu, olikhi no. Panongu lo kughuno tsünikeu ye olikhi ke. O tsana pivai, no ye alhokuthu lo amlo ghujumi kupunu khoi achine ishi pi leshile keu no pike. Nono panongu tuchomjol vetsü lo. Panongu khakhel vetsü lo. Ya Ampeu, ningu tsala ghi ningu khe ani ke. Asha shighi ningu kümsü ovenkimi timiqo no oe. Thivenkimi no kithimi kümsü lo ghi, nikighini hipau shitsü ani ke. Panongu ngu lo kughuno tsüna, khoto shighi. Küxümi qo pülo no, aküpülü lono, atsala küvü ipighi keu ithulu keu hu toi. Ampeu no panongu khakhe tsüna, panongu lo kughuno tsüpeni ke. Panongu khüpesü no obo khula khivetsü ghi. Ningu kümsü mlo kimiji lakhi shipüzü, süsaipe qo pesü. Ni Ampeu Jisü akimtheu jelono, Apu Alhou la khinjini khani. Amen. Alhou no kümsü peni. Aküpülü lono akighini do pe thalvekeu lo kümgha keu shilupeniu. Itehi akimchile, atsüghiu aghinimi eno aghinilimi, akiniu shighi church choir ishi küpasü phelve penike ado tsüani. ninguno ite alepeni shiakeu ye akuholeku akhepdi no kini lo ani. Alelono Ampeu shipili luvekemi kümtsü kümgha keu shilupeniu. Iteili aküpüghü pala aketoi, Bible kiphi, ino viheshe chishi, atsüghiu Peter akhedo 1 ajo 17 lono 19 philupeni ke oküsa ani. Atughushi Alhou shikimthi ani. New Reverend Doctor Zatkeru Chil akhe akchu, aghalo Alhou kemi kijani, eno akugong kümlam kijani, kümtsü la shikimthi keu pesü ani. Kuite eno nyugo lo Alhou tsa phisini shakeu First Peter atughu akhe 1 ajo 17 lono 19. Nongu no apu khu akeu jumono, kümtsü lau kütüta kümla kekhe lono, küghatha be cheni keno, pa lau inikhu acheni aye. No kupo kiche küxü tivilo pa sümsakhi keu sükhe silipe pulo. Kughengu nongu ye Kughengu nongu no pa süqo lau no ighilu keu ame küküha laghi lono xaphelu kepi ithi ani. Tiye pühave kepu thime ame shoi momu ukahi pesü no kumoe. Ikemu ampe tukutiya momu akuaya kahakeu kimihi shi Khristo ji ame kusho uno ke. Ito shikulu kümtsü kümgha peni. Alhou tsa phisülu keu lo Alhou no kümgha tsüpeniu. Itehi, akhoto sedo ighivai, ningu no thoghiu keu shini keno ishi no paghi pe qhive cheni. Ikemu thokha kümtsü Alhou tsa vecheo tokulu süghi cheni ke. Thoghiu ampe kithelo nesünyai, ningu ye thoghi tsala keu shol nengke lamthai. Ampe kithelo ningu ye keu shol sü onye kutani namthai. Ikemu Alhou tsa tipau no, ni züto shena, ni sasü cheu tsüpeni ke, Alhou tsa ghü nanu ikhiluni keghenguno, Alhou shepe shilupeni ke, ino nivükhu vi jimo akheu, ado pesü otsani. Alhou she, ningu qo kümtsü lakhi, ningu alana puthogho kepu shini. Ithai zülu ghi ina akighini shivenge kümtsü igholo pishukho tsüpeni shiani. Itehi ghi aghungu shibzü nigholo akeu nipukungu ghala kau. Aki kheu lono shikimthi keu eno shekha keu pesü otsani. Khetna kina no 23 atsala 365 ghüzü lala. Nikukomi, 404 keshi izü süsü hughi ke. Mtsamnhe keu, minimgha keu, aküvü, aküzü, akive aküsa, süsü kutomo sholoe kemu. O Ampeu o kikimiye no ningu sasü hughi tsüna. Ishi, akümgha shi, atsala ashekhau, taghakhani hipau lo iloghi lupeke, ushikimthi. Isnail hi akukokile iloghi luvekemi kümtsü Alhou ngu kimthena kümgha khatsü peni. Nizü hughi keu tipaqo kümsü chile lughi, o ngu akimtheu no ningu saphutsü ghi, ni khüpasü lhelu ghi, aküpülü eno pukhu ghi, ado hipaqo polu peniu, ushikimthi. Ampe kupuju lo kikhikighi, ami kucho, shikhamla vekithe shiaghi pinamu, Ampeu no asüdo hipau, okughushu pukhu pila ningu no, khokhi tsaghi omlau hutha keu südo hipau dono giu tsüna, nikutokmo, Ni kichi kumo, ni kümthaqo pevetsü ghi, ni kümgha tsüpeni. Ningu gholo, pano 14 apachepu ye, kahavano we, khanikü atsala hipau lo ningu ye, kümtsü ngo püzü hilo no shikimthi ake, kemu, akithe akhi Ampeu, oulo kehu, pano 14 ye ningu gholo no kahava. Toku hipa tsalani, khije hi kahave aghini alamtha. Kemu nino shikimthi akeu ye, o kivi pesü ite ningu gholo aghi tsü no mla aghi luke. Aki kheu lono shikimthi ani, o tsa kitila, juchopo ghi ningu, o timiqo küxüla, kishighi keno tipaqo, kümsü ghi ningu, o tsa küghanke. O ngo akimtheu no ningu kümtsü kükümsü mlo chikughu pesü lakhi shikhi tsana. Kümgha keu shilupeni mapi, Jisü ni khakulu jeli no khinjuni kuani. Amen. Aküpüghü lo ningu tsato, ningu kimiji ye sükümsa lono izüni. Sojourning in reverence. Sükümsa lono nikhu ghüzüla, nikhu pasüpe pheankeu tina ningu kimiji shipüzü ningu küpütsani shiani. Hile isina ningu gholo ampe lhong ta cheveche kemi kuposho agha ye shikimthi nongu au pe khetsüni mo ampe lhong ta cheveche kemi. Ampe lhong ta cheveche kemi. Nongu shikimthi au pe kinoin. Alhou no nongu khüpshu tsani daga lau. Nongu pe kutomo sükpha tsapin. Hi pano 10 tomo ghi ampe lhong ta cheveche izü ghi keu ye pano 10 tomo ghi au pe khencho. Po tingno tla hi ningu ngo akemi kümtsü tipaqo likhi, hile hi kumqo pesani. Kuchou ye süla tihi sojourning in reverence, sükümsa lono izüni pe akeu ye, kuchocho ghulo lakhi, nipikho, new bedding, nhemgha kuto pesü, aghüzü la cheu keu tsa pe amo kine. Ikemu Alhou tsa la, aküxü ghüzü la, Alhou no ampe, atsala, akhi, ningu küxü la sükpha tsüpüzü ayeghi hipau lo ni pesü, ado khete hi kha penkena tipau ghüzü la tsa pe angine. Ikehu, tipau tükhü dolo, hile ni kimiji ye, sükümsa lono izüni, sükümsa lono xüni. Tihina ningu kimiji shipüzü ane. Hile kuchou ye sü, atughu Peter, akhe 1, aro 15, 16 no, khashi khanagin num kukthula ningu kimiji sü, hurva, ketiye, ningu, akimthe shilo, epikeu tihina, ni kimiji shipüzü, ampe kubuju che hurvai. Khije ina, ni khü, ni kümla, ni kükha, ni uthoka thime kümtsü la akimthe, ami kucho, aghibiu, Alhou sükümsa. Tipaqo, ina tsalo thi lakhi, lakhi shivange tuni paqo lo, tomo pipkulu kepu angine, ami kucho, aghibiu, akikhi, Alhou sükümsa, lono khasüsü, ampe pu hughi lo agena, Alhou no nongu kümgha tsüpene. Eno hi ajo 17 lono 19 ye tipau shela shighi lai. Ampe kimiji luvekeu shela shighi, ite hi ningu ye, ni ghüzü la, khanagina no mkukuthu, akhe 12 atsala, akhe 3 no lho 65 Alhou no ni tsükeu tipau ghüzü la, ningu keu toi izü süsü hughi va kea. Ningu keu toi xü süsü hughi lo ankea. Atsala shekhau, tugha khani shekhau hipau lo, Alhou timi khije ina sina, hipa kümla kila ni lo ghi lo agena, o küxü kimiji jeli thokha kümtsü, kümsü mavelo, kemu ningu isina, ami kucho no akho kigha shipüzü, Alhou kheu ni küxü pigha angena pazlo nolo. Ningu lakhi kümsü maveni nolo. Niu ka kini kümsü maveni nolo. Ni juaje ni kini lu ni mheghe ni li ni lagha kümsü maveni nolo. Ena, noye, niye Alhou kizü la. Ayeghi mkhono mlakeu, Alhou no, ayeghi no mlakeu timi. Alhou tuthu, Alhou küxü pesü kha keu timi lakhi epi kümsüpüzü. Alhou no isina ningu ithulu akeu ye ningu kümtsü timi epe no ithulu anke thono. Aküxü lo ningu no lüvü ghi ni küzü pesü akeu timi tipaqo lo kümsüpüko no ningu no ahukülü shi khemghai. Kuchomei ghi khachekeu tipaqo khemlü no Alhou ye ni ju amo ke, kemu Alhou ye. No ye ni ye timi, ayeghi pesü mlakeu kepi ithulu no. ningu juangeu. Ningu tipau kükümsü püsü ningu kümtsü aküpülü lono lakhi shi pekhe khabzü, lakhi shi na. Eno tsüktholo iji, ighina lesson kuto ghabzü, ina akulho shivekeu, puthugho no akighini shipu züve kemu imla khou no Alhou no puthou ikda puthou aye na puthou no ithu akighini shini, eno ikükütsü ghenguno Alhou vilo inikhuni ke shipi kümsüve pu zühu ke kuchono, iji züphumtau Alhou no ikdai. Ithu, ina akighini sha pu zühu ghi ke ghulo kila, nikukhomi ithuloi. Pütüta shemzülo, akisü yezü, achukukusho, tikshi kighi, pesü puo khane, ikemu, kümtsü pütüta shelo, puo khan kethono, na sana pi pütüta la shelo mlai than kethono, amqo shi ili khilo, asü ili khilo, achukupno ili khilo, atikshino ili khilo, pi pe amu, thiu nomu ini moe. Kemu pütüta küxü kimighi ghenguno, pütüta kivepo ghenguno, pütüta chuqu ghenguno, tishi püsüo, tikshi kighi, maye, asa, zauchupu khapo inapu, ghapele, tishi ayeghi laghi, küza khange thono. Aghokulu shi, lakhi shi kikimiye lono, sükchopu pesü, mla kümtsa, itha kümtsa, che kümtsa, aghi mo kiu ithuloi. Alhou timiqo. Eno Alhou qeu shubzü hili ye aqo kighi lo ngono, Alhou jeli no ashe shuangine. Na Alhou qe kiu lo Alhou kuthu kumo kima Alhou no nipsa chingine. Alhou timiqo. Ninguno kishi khangene le, Alhou qe mlau. Nye new youth pastor lo toli samo msa cheni. Alhou no samo no vecho lipsa chingine. Kamtsümshe kiu lipsa cheni tipau sho. Pa samo lo ilolu kiu akivi kudu ilolu mo pa Alhou ksa lau ilolu kiu msa cheni. Alhou no kulu kiu lai. Akhine msha amo khanle ye nung kükhin lau kilek thisa ngine. Iku kamqo. Katne kina nam kuk thakaz la kiu toi izü sühu rankia. Nye kiu kena lüthü shighi thulubzü je kubzü po kütsü shika mo kemo. Ningu hiye atsala shekhau, ampia shekhau kiu lai. Ni küxü pasü kiu xü süsü kena tipaqo lo kümsü puku ghi. Kiu toi izü süsü kena tipaqo lo kümsü kuthoju ghi ado hipau pon shane. Kuchou ye süleli ithulu akeu ye. Ajo chighi tsünla, atuku Peter akhe lakhi ajo chighi tsünla ithulu akeu ye. Kupo kiche küxü, momu izü chekeu küxü Bible aqau lo ye. Sümtsala kupo kiche, momu izü chekeu küxü. Kimiye mtsala translation tomo lo juke ghulo kila sojourner, sojourner, sojourn tipau ye kichim tsakine. English kichim ke, English aqa ke. Hipaqo ye te lo timi atsa tipaqo pe thamo vacho, te English kipimiqo ye. Kimu ye English aqa ke sojourner. Hiye aghüzümi lakhi. Sümtsala ti kupo kiche, o hili izü kiche, kiche ghüzü shichekeu ti tipau, penge ti timi küxü ye, ti lau pipu angine. Kimiye mtsala exile. Pana küta shi kajo pu vekeu, tipaqo ghi pipu keu ithulu ani, foreigner, aghüzümi, khalaumi, time of your stay here on earth, like kimiye mtsa kamle. Ayeghi hipau lo Alhou no ado khite hi akhu pesü ntsüpüzü nipesü ayeghi hipau lo khingena. Ningu tomo no ayeghi hipau ye niu toi, alokutu ile ainge toi, khüvekeu ghi shachene, kemo. Akhu hipau ye, ningu ayeghi hipau lo izü ghi akeu ye, kupokichimi lakhi toi kene, foreign mi lakhi toi kene, nipesü kape puve akeu, exile shisü ghi akeu toi angene, ningu ye, ado ikho neni ayeghi hipau lo sojourner lai. Kicheghüzümi shisü ghi ankeu, tipaqo ithulu püzü, tsala kipetsü khükhulu masa keu tipau ithulu ani atsa kiniu, hili ithulu akeu ye ajo chighi tsünla, Alhou sümsa kheghi mlai thalo, ishi pancho. Ike hili atsa thi sükümsa lono izüni, sükümsa lono izü lo ama, sükümsa. Ike hi reverence, reverence hipau ghi Alhou tsa, küdou no ilolu pu hiye, reverence pena pa sükümsa agikeu khekhi Alhou tsüchengena. He timi kumo kene. Reverence hipau timi kumo kene. Timi sümsa chekeu, timi kihu chekeu kumo kene. Ikemu Alhou tsa lo hi reverence hipau phukthoi lo pena pa ye. Hiye khekhi timi no Alhou sümsa, Alhou kihu chengena tipau tsa thike. Reverence. Alhou sükümsa. Ikedi. Atsa hipau sümsa kheghi, sümsa khei mlai thalo, khülo ipikeu, kimiye mtsala with reverent fear. Atsa tipau pe thape pani. Ado translation khamle with respect tipau pe thape pani. Khamle in fear, khamle with fear. atsa tipaqo pe thape pancho. Alhou sükümsa lono ni küxü ghüzüla, kupo kiche küxü, ayeghi hipau lo ado khete Alhou no ni khengena tipau, tishi xüluma sa keu tipaqo ithulu ani. Alhou kheu akijumo no pütüta kümla kügha khemlo no kügha tha pechengena tipau lau akighini shi acheni aye. Akijumo kine, timi ye pakto shina atianli, apo aza kichoi tiu ashuloko abola aghami ali alagha, ato kukujo. Ningu ili ye, Sümi Baptist akuko puna baza pangemu Sümi ye gha ho, peu kipela kulola, area suru to aghana to satakha, ma kiu yena tipaqo bo to area kutomo lono ighipu tipaqo lono itaghi, pütüta phoina ani, pütüta lilagha ani, pa ba ali alagha sha sak tüta shipu ngwa ani ikemu, Alhou timiqo. Tipaqo kuchou lipe khiveleni ti apulo asüla pekibeghi keu vihu kene. Ikemu küpülümi ye. Lakhi shipu. Asübo jumo, akijumo. Alhou tsa. Alhou ye asübo jumo, akijumo. Püzü kümtsü lau. Kheu no kiu mlain, kheu no kiu khan, kheu no kiu kümsan, kheu no kiu pishan yena. Tipau kikhi lono. Pali no kiu mlai than yena. Tipau kikhi lono timi tipaqo shou kugha thabe nenge. Ino nono mlai thavi ani pu timi no ithulu mo keu küsüvi ani keu kung mono English kilem kümsü kene. Alhou timiqo. Ado aghulo ki wacheni. O kükümsü shou kugha thabe nani. O kümla shou kugha thabe nani. O khü shou kugha thabe nani kine. Eno küpülümi khethoni zülono tipaqo pepheni kutu ani ke. Alhou kheu akijumo puna lai. Timi adjust van na shi, kima Alhou ye kile adjust ni chemu kine. Ningu Sümiqo küxü lo Nagamiqo küxü lo adjustment na adjustment ke. Aqo holo no government lo no amqo lo shi lo aqo lo ghi adjustment shi ange kemu. Alhou no sasü adjustment shimla. Alhou ye khevejo kheu no kiu mlai than kimsü khange no tipau kikhi lono timi kümtsü shou kugha thabe keu ke tipau lau. Ningu no ikhuche nya ye, ningu ye Alhou sükümsa lono hipa ye ghilo, izü kepu keno Alhou gigihu lono with reverence. Alhou sükümsa tipau, na tsapina, na leshina, na mlai thana, na chuna shona, nina cheuna, putholo, pucholo, kiu kiu ka kha kha pha nam tipaqo kümtsü lo Alhou sükümsa lono. Alhou sükümsa with reverence. Tipau shiaghi masa keu ningu no kuchou esü lo, ili hi ajo chighi tsüni lo ithulu. Ajo chighi tache lo, nongu pa süqo lau no ighi keu, ame kaha keu laghi, adou laghi. Ti Sümi translation ti kini angi akau nga keu ke ti kima lakhi na, ame kaha keu laghi. All tradition that you inherit from your forefathers. Cho, kimiyem sala ti poko pai old tradition. Ame kaha keu küxü laghi, adou küxü laghi, apulo, asüla, ato kukjola, ashaila, alila, alaghala, apulo, ainala, Sümi ye, new choir, new tradition, new system, new custom, new culture. La, ekemu kuchou ye sü kikhi lo ilo pena pa ye, thime hipaqo apulo, asüla, pekipe, pighi keu tipaqo küxü lo aye kutomo, Alhou sümo keu ye, ame kaha keu küxü lo aye. Adou küxü lo aye. He, atsa pe amu apu ke amu ke, atsa pe amu ni lagha ye, atsa pe amu ni shaye ye, atsa pe amu ni ye, aküxü, he, timi müzükujo ke kuala kuala tipaqo kutomo shicheni la, tipaqo ye, Alhou tsa kikhi lo ilo pu, Alhou sükümsa ami kuchou, akikhi aghipiu tipaqo lo aghi ma ye, tipaqo ye, old tradition. Ame kaha keu küxü lo aye. Akikhi kaha keu küxü lo aye. Ike khiki hipaqo nongu pa sü lau no ighi lu keno tipau pesü la ke ti, kimiyem tsala hipaqo la, useless way of life, empty conduct, futile, futile. Ki kuko ki ghishem la keu la spiritually unproductive, ebancho. Aghungu küxü la, küpülü küxü la kuko ki ghishena, ala shimla kepu empty way of life, vain way of life, vain tradition. Hipaqo atsa thi hipaqo pe thape pancho. Ala kaha keu, kuma kikhi kaha keu, kuma me kaha keu. Ningu kutomo no, thime tipaqo lo no akhua ye, tipaqo no ighono akhoto shibzü. Ikemu hili he, Alhou tsa hipau no pe keu, apulo asüla pekipe, apulo no asüla no ighi lupu nongu no, xücheghi keu küxü lo aye, nongu tradition tipaqo la, ti ame kaha keu ke. Ike tipaqo pesü nongu, khapamo, ikemu. Pa vekepu thime ame shoi, momu kukai. Tapulo no asüla no pekipe ighi keu la pa vekepu thime pa la. Ike thili ame shoi shuna, kuka. Aka kini. Tipaqo pesü nongu khüpe pamo, ke kemu küpülümi vehulo Alhou tsa la pipuku pe pa keu ye la. Ningu no iti khamu ke ghenguno kethono lai. Ningu no pulu kuthomla ke ghenguno kethono lai. Alhou tsala küpülümi kükhala pipku pepa keu thime aki ve lai. Redeemed people group. Khüchilelu keu. Khüchilelu keu ye lai. Kümsü ke lai küpkam na ti kidnap shipe süve puna onga kidnap shilu pe ovula pisa khan na shi. Ike onga ke mu ita no na ame tsüpu ransom. Ame tipau pesü puna ti küpkam tsüpu o town li tipau khachile pesü ighi keu concept tipau kene. Concept tipau kecho. Khide keu. Ike küpülümi ningu Alhou no pulosi, Alhou no ningu losi, Alhou no pangu agha pathu tini tsüpe pa ingemu, ni Ampeu Jisü Khristo vecheo no, ampe tukutiye kuchou, tukutiye momu kichepu kepu kaha keu, tukutiye kaha keu, ampe kimi heshighi ni Ampeu Jisü Khristo wu, ame kushoji tipau pesü, ningu khipe pa ingepe ajo chighi tokulo tipau ithulu ani. Not with perishable things. Pa vengeu la perishable. Ike sümtsa la ye khaphe kulu, ishi pe pancho. Ike nongu khaphe lu pe pa keu ina pgha thime kumo ke. Khaphe kulu hipau ye redeemed pa inge, ike ti khüchilelu keu pa inge ne. Khüchilelu ve keu. Timi no kidnap shipe pa khina ka khela taga Saitan mqal chala iki kulo ve na ni pesü aki thipu lo, lo kuta ki thele lo ve nyu tipau lo no, Jisü ji pesü nyu khüchilelu püzü, ni pe lo no, pau ki kime kipu kini ithulu ghi tishi khulu pe keu, eno Jisü Khristo ame kushoji tipau no, ningu khüpe pa ingeu, Alhou timiqo, kuchou ye süna pe keu ye, nongu ye, nongu ghüzüla, nongu kiche ghüzüla, nongu küxüla, ampe lho tache, pana chighi khala likhi ke, kima Alhou no nongu kümgha tsüpüzü hilo tache hu ghilu ke, nongu ghüzüla. O ningu pa nongu kholo shighi li ngo akimi ningu ghüzüla. Kiu toi izü süsü hu ghi anya. Alhou sükümsa lono ampe lho tache izü hu ghi ama. Ami kuchou lono ampe lho tache izü hu ghi ama. Ite ningu no kha keu mpe tipau wu kikhe kighi lono. Ntsa lo, ni le lo, ni küxü, ni kümla, ni kütha, ni chuqu, ni kusho, ni wiki pe kulo ikighi laghi jeli thoka kümsü lo. Alhou sükümsa lono izü süsü hu ghi lo anima. Peter ye süla pe akeu ye. Ina pgha thime pesü nongu khüpe pa mo keu lai. Jisü ji tukutiye kaha keu tipau hu pesü Khristo mi pipi lu penke nongu sho je kupu kutsüpu aji tipau no nongu kholu va keu lai. Nongu khüchilelu va keu lai. Nongu taga Saitan no kidnap shipe uve keu lo no ransom tsüpu süchile va keu lai. Ije shou akimthe ji shuna ghüka pa vengeu perishable things. Tipaqo pesü nongu khüpe pa mo ke kemu ame kusho Jisü ji akhine kaha keu tukutiye tipau pesü nongu khukha va keu lai. Tighenguno nongu ye Alhou sükümsa lono izülo. Alhou sükümsa lono izü mo vekeu. Ino nongu vula pini. Hamas ithani mo nongu qo, kuno qo no Hamas ithani ke lau pe kheru. Puli kuchocho ba inge ka Hamas ithani ke lau pe kheru le. He, ta tsa phe mo new deacon hojo to ngo, new deacon shikato kmal kin Hamas ithani ke he ta kumo na. Te ningu kümtsü na ithani se ka deacon na pe kheva ya khom khosh pe kheva skill lo ki ben ne. Ike kümtsü na Hamas ithani shilai. Hamas ithani lai. Ina Hamas mghili nongu vula pini ne. Alhou no Abraham kuphelu keu ye bothu bo, akhe shighi kin la, ino o pesü la, "I will make you a great nation." Asha ye kulo ghi shi tsüne, ipi pu Abraham kuphelu kene. Ipu tipau kulo kila, pa ye ampe lho tsüni pungu sha kecho. Ampe lho tsüni pungu Alhou no pa kuphelu kela, ipu zü, tishena ino o pesü Asha ye kulo ghi shi tsüni. Bothu ba khe 15 ajo lakhi no 6 lo juke kulo kila Abraham no Alhou lau mcho. Ya, leno ipesü Asha ye kulo ghi shi tsüne pa inge mne ipshem zi tan lika na he. Ekela Alhou no kele, kala chui pele. Atsü lo jupku le, jupku kela ku ithulu ani, aye pukto mo ithulu ani, hesa lo ani, hesa la mo, hesa la mo. O tiko ko ine tito shi tsüncho. Ito ye, Alhou no pa kulu pu pa sasü ighipüzü tishena pa sasü ighipüzü pa vula pikeu tipau hu pa no lipi ghi ighive kekulo kila itaghi Alhou no pa sasü akhaye pu piye pu tiko ko tishi tsüngene veke pa ye te ti amlo pe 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 ithulu na shisho lai. Pa nipu ghi pa gholo cheni na shilai. Anipu noqo, akimna küpülü phephe namu no shikümtotsü masa keu akhoto shi ithulu ani ne. Sara hulai. Ampeu Alhou no ipishemtsü kümghatsü mo va kela, iqeliu Hagar ani keno tipau sasü züve mo. Cho. Ipu totimi vehu keu lai. Abraham ye timi, Abraham is a friend of God. Alhou no timi pesü pa küsau ipi keu ye Abraham likhi no shi. Alhou küsau pishi khipe pive keno ani puno ne. Alhou küsau Alhou sasü küpütü khoi best friendship xücheke. Totimi zülo no kikhipe pive la shisho. Putik tamnok mo pu pani puno. Alhou ye niphe va ke, ijumo va ke la. Atown ithulu mo va ke no, oshikimthi mqa timi ti Hagar ani ke ti Hagar sasü züve no ti, ati kuko pe kirishema. Abraham ghi pa küpülü pheva no shisho. Alhou no mütsümshe pa vile pe pani no, oshaye na ye khan hachi kuko tsüne va puno, itaghi akhaye pu toishi tsüne pi, akiniu ghi pa vile pi deva no shi. Ikemu, ito ye pani puno pa vile kela pa ti kutum lava no shi. Ipu ti Hagar tsüke ti, Hagar sasü ti ani putoi kugna ve pu tilno ti, Ishmael mishana ti. Ikela ito ye ti Sara ita, pano Hagar pesü pa kimtsü pu ito ye ti, Hagar no mishi ithulu kela ita ghi ti, pa kitila ti insecure shiva no shi. Ipu ito ye ti Sara no kiti ti, Hagar no pa jumthi keu kala shive kela ye ti, ito ye ghi pu ta Abraham vile mthan no shi. Elai. Oshoi kuna ingene. Oshoi kuna ingene pi ito ye ti. Pano pa kimtsü pu ito ye ti pa kimiu sasü mtoi thuwa ke choe. Ike ye mu Sara ye ti o bo khula nge kela ye ti tiship na ti mtom shul ke ti chena ti Hagar ye ti Sara na achip shimo ke ti poka jo sü pova na shi. Kela ya sa ya khala na Ampeu Alhou no ito ye. Hagar kighini Hagar mloqa keu tipau ithulu püzü ito ye Ampeu no julo. Ampeu kungumi no li vile pi Hagar vile pi keu tsa. Bothu bangkhe 16 aro 11, 12 lo julo. No ye mishi pani, eno anu lakhi punu nani, no ye paje Ishmael kutsü nani, kughengu Ampeu no oghime chulve tsa. Eno pa ye timi ghenguno aghalo khuraha toi nani, pau no kümtsü mjo chile nani, kümtsü no pa mjo chile nani, eno pa ye abolumi kümtsü sasü aghamishi xünani. He. Tishive pu Alhou no, Alhou pulo kumo lani lani ighi kema Alhou no kümghave tsana shi, Alhou no pipkuve keu tsana shi. Hamas no kokhu no kokha shani. Hamas ye hi Ishmael polo no iko ighi kemi Arab ghakhu lo no ipeghi kemi timi hipaqo no ti. Ite ye Arab ghakhu qo lo ake qo timi Muslim akchupo kumo kene. Ikemu timi hipaqo no hi Hamas no qo shani shu. Ishu. Aghala khuraha wild animal. Aghala lhokhuchi toi peni. Timi kümtsü pu peni. Timi kümtsü mjo chile peni. Timi kümtsü ghumshi peni. Ya Alhou no pipku vekelai. Kümtsü sasü aghumshi pu xü peni vekelai. Ye ke tina ya kha ghumshan ne shiwe Israelimi we. Alhou pulo kumo shive keu tipau consequence ithekutolo kholo ingine. Abraham ye mütsümishei ithani na shi, Sarah ye mütsümishei ithani na shi, Alhou küpüghü ma küxü lo Alhou no tsüne piva ke. Ikemu hi Ishmael punu keghulo kelo Abraham ye ampe luha tache tsügho sha pange ampe chi khakhi donu Alhou küpüghü ide khoide qhipalo ighi keu kümsü ma vana shi. Ampe lo tsügho lo tsüni lo pungu lo pdi lo tache hi khü ighi va ke Alhou no insa sü chekeu kümsü ma pu kümsü ma vena aung no kheche ide vala mtha kene. Ikemu Alhou timiqo. Alhou lau khaide ighi keghulo kile ni kipimi ni khine tipaqo ye Alhou ye khivetsü nani. Ni mlo kuchou no pa lau khaide ighi keghulo kile ni khakulupu shivetsü nani. Ikemu ighi hipau lo ni vecheo no khine Alhou pulo kumo mlai thave keu tipau consequence ye khona ngine. Tikheli tikheli lani. Cho. Alhou pulo kumo lono izüve keu tipau ye khakikide ighi nani kethono. Kile mo hauve mono ngine. Ikehu. Ningu mlo kulo ghi shi akipu vehu kumo ne. Alhou pulo no izü move keu. Alhou pulo lono khü move keu. Alhou pulo lono kümsü move keu. Alhou pulo lono mlai tha move keu tipaqo ye chekichile ningu lau alani kepi ithima sai. Akiniu shighi Israelimi küxü lo ningu no ithulu nishani. Ampeu Alhou sükümsa lono izümo vekeno Israeli mene, Alhou no panongu kishelu püzü, panongu sasü xüighi ke, ikemu ningu no idechilo, aki kihi 14, ajo 34 lono pisi xikela ishi tsulu ani oi. Nongu no atsala 44 lono ayeghi puju ke toi atsala lakhi no, ampe lakhi kiqishe no nongu ye ampe 44 no axine mokho xapuni ai. Tilono nongu ye imlo kiqi kumo ithinani, ni Ampeu no pivai. Kikhekila qo haumi khunoqo no kakhape imjo chile keno kümtsü lau ino kuchou no ishinani. Panongu ye asa yekha hipau lono kishekha no thivenani. Tilono Mosa no ayeghi puju kemi khunoqo no akimki shepe sheno aqo hopelo Mosa lau mcho thuve pe keno akimki shepe shisü ighi keqo ye pusa vecho Ampeu zülo no thive. Eno tipaqo dolo Nun nu Joshua ngo Jephunneh nu Caleb pama likhi no ghuloi. Alhou timiqo. Alhou no achipi kumo lo puthu ove kemi, achipi kumo shepe shive kemi, aghibiu lo puthu obo ve kemi, Alhou chipiu, Alhou pulo, Alhou küpügha keu tipau lo puthu omla ve kemi, kuchou shepe shive kemi, o ghoghi gholo ilo ve püzü tipau hu chunda ve kemi, nyeda qoda ve kemi, Alhou no tipaqo chipiu shisho tsü no Israelimi panongu Egypt lono chesüsü atsala 40 ghenguno ipeghi kela, tipaqo ghenguno atsala 40 tipau hu atsala lakhi no küghüsü püzü ampe lakhi kikughu lhove tsüpu ampe 40 asa yekha lo izüve vepu. Egypt lono chipeghi keqo Joshua ngo Caleb kümangu no alau ye khumu ashokhi yeghi lo, Canaan yeghi lo chelo pemo vekene. Jordan lo ani, Mosa kumo khokeu. Naghuto, Nebo naghuto lo ningu upu juke. Ye, kusha kumo na. Kahile na, hila he ta akal ki ke mu, Zneboto khala, Zneboto lo na sata kha pishi pu ithulu ake toina. Kusha kumo. Mosa kumo atila naghuto lo pishi pu lo Israel ka, Jordan khila ka, Jordan ghoki ghoki kiwa, khizighi ti ghoki kiwa ena ti Israel yeghi khaka ti pishi pu, Zneboto lo na sata kha ithulu ake toi, aghana to pishi pu kujulu ake toi lai. Tishi ithulu angyo. Kusha kumo. Ikemu, ilo pemo vena shi. Akchopu tipa sa yekha lono. Kahave pepu. Egypt lono chipeghi ye timi kini. Likhi no shilo kine. Ni ghüzü lo achipishi mo vaye. Ni küxü achipishi mo vaye. Pahave nengine. Thive nengine. Alhou sükümsa lono. Ntsapi nlephe ni khülaghi. Ni kukughu tipaqo shimo ve püzü. Ghoghi gholo chevaye. Alhou no ni kütsave nene. Eno tusho khipe pa keu kükümgha tipaqo ni shimo ve nene. Ninguno, itaghi Mosa khüla aküthü shighi jupkun shiani. Mosa ye the meekest leader ever lived ishi pe. Akümtsa aküghüvü sakiphemi Mosa toi keu timi kape. But, ikemu, Israelimiqo hekipide, Israelimiqo khine, Israelimiqo lhoküsa huno, akümtsa aküghüvü sakipheu pelo akhuideve peke. The Israelites angered Moses. Ipu Mosa ye pa kipimi khine ghenguno kumoi. Ikemu Israelimi kikhikela ghenguno Mosa pelono ashokhi yeghi lo ilo mlave pekine. Alhou timiqo, Alhou no pesü, Alhou no pesü Sümi ghenguno, Alhou no pesü Nagami ghenguno, Alhou no pesü Aphagana ghenguno, Asaho ghenguno, Akukuho ghenguno, momu Alhou qhepeni ke, alaghi jeli lono ningu kishe pesü ningu pulo ampemi shipe pu sasü chekeu lo, nono sasü chekeu miqo khine küsa kügha ghenguno, noye omlo oxu ideve püzü, okükümsü o emotion tipau ghasü mlave keu shive chemoma. Alhou timiqo. Alhou she. Küpülümiqo. Ningu küxü kishi izü ani kena. Chejü masa kipu ani kene. Tighenguno Mosa ye, he pa ye pishi pulo Canaan ghi ithulu ghi thive keno. Kusho kumo pu, ninguno, ti Mosa kumo lo ngo apu bus lono ilo ke khanta kini akta lo Jordan lo chelo vemo. Kati timi si ikhipna itla iphena ti Jordan ghoki katha si Israel ghuthu ti chelo vekela. Kusho kumo no shi, ikemu, Alhou no, ithulu ghi chelo pemo vena shi. Ikeu ningu hipaqo kümsüru masa kepu akhoto shi ithulu ani. Alhou no Israelimi qo no mchoi ithuveke Mosa vilo aki kihi muku aro tachelelai. No ipichu, no Israelimi kuktsülve aro no ko. Ipu no ti atsapi, chapa ti azi pe gheve nanke. Aki kihi muku aro tachele Alhou no tishi pa vile pkene. Ipu tishi na tsa ku timlo khakchupa azi lu pele pkele. Mosa ye aki kihi muku aro chi khakhilalai. Ipi puna lai, pa khukighi de sha Aaron kuma ipi puna, ti Israelimi qo kuktsü pesü khipa, qo ti aksi kipe ti, atulo thukini ghap kuveke azü ipe pu Israelimi ye luvekemu Alhou no lai. Ajo chi khakhile yele, Mosa, ino vla tsa pile pike no thukini ghap kuvana, iki hulai. Tipau ghenguno likhi kumo pu, Aaron nu ghi Mosa pape chepu hili hijukele Aaron no kumpimo. Ikemu Mosa na akhui deve puna aksi pesü atulo thukini ghap kuvekeu ghenguno, Aaron ye Mosa pape chekemu, Aaron vile ghi, alo kukighi de tipau vecheo no Aaron ghi effect shive no shicho. Pu, Aaron no ko elai, Canaan ye ghile chelo ma. Alhou no piveke ilo mono ti. Cho. Ningu khami ghenguno khami ghi khalumo vekepu, khami ghenguno khami shipsa vekepu. Tipaqo ghi sakphela tipaqo ngo vangine. Ekeu ningu alaghi jeli thoka kümtsü lo kutoku gholo masa keu tipaqo ithulu ani. Alhou timiqo, Abraham ye Alhou küsau ke, kemu pa küpülü kükha vecheo no pa ye, Alhou tsala püküpüküm la pu Hagar sasü küküpimi ve pu, Hagar nu Ishmael punu keu hu no ishi ye, cholai. Kikhe kighi lono, Alhou sükümsa lono, ami kuchou lono, pa kükümsü tipau hu gha kütsü pesü chemla veno shipu pa ani putsa ini ve pu pa ye Hagar sasü. Ani putoi kagna ve bzü tlena, anu shikeu tipau Ishmael hu no la, ishi ye tipau hu no. Promised son. Isaac vecheo no, tusho khepe pa keu kuko kirishe ghine pa keu hu, itei tikheli tikheli agha khushive keu kutolo, kumjua phibzü, ti Israeli maye ti Jacob lagha Isaac lagha tipau tsali keu mopu ayeghi khala kütsa ngo keu shi küpüsa, Alhou no hili bothu bolu lam tsümshe pe khivana shi, timi kümtsü pu peni, timi kümtsü pa pu peni, ipu pa ye timi ghümshi khipeni, pike ayeghi kha ghümshan na shiwe. Alki ampi papu kümbalai. He, ayeghi lo Israelimi qo no, IDF qo no, Israel Defense Force qo no, panongu ayeghi kuchu ki tunnel chusü ilo gho puno, itimi qo shika keu kaku qo phuphelu kela kaku lo ku yepe itimi qo shika ghe pani. Kishipu alika kümba masa kena tishikani, kishipu Jews mi, Israelimi haqipthive masa kena tishikani no. Itimi atan li khwajilo no hekhibu khitipaqo kighithi süve zan na shushu. Aye khasa sü kumjo pe ngyu, timi bu ngyu, timi kütsa kungo ngyu. Alhou no pipku veke, Hamas mqo no kumo na shi. Abraham kipime na shi woi, ide chilo wo jua lai. Alhou no piche tsükeu, Alhou no pulo keu, kiqin na khümo vekeu. Sakiphemi, ampemi ghola khokighi wa kümsa kuvu Mosa na papu, ahui de vebzü, timi ghenguno Canaan yeghi vezü vekene. Hipaqo lo shijusü kirikelo ningu no ithulu ani David ye lai. David ye man after God's own heart. Kuchou ye sülai thakha David shou atsa pipu keu ghono aloe. David ye Alhou mlo kuchou. Ikemu pa ye totimi sasü ashupa sala küxü lono ikighive pu tishena pa küxü tipau shipqove keu ningu. Solomon ye aye khala alo kütsü, aye khala akiniu epe. Ikemu pa ye ajulho kümla küxü pa phi shiuve. Ani pu kutomo lupüzü pa ukan kini tipau huno pa kheküza pa kuchoma pa lolo ighive püzü. Pa ye ashe khalau ye asatu kutolo pa ani puno qono süghi keu tipaqo asatu kümla kutolo ghi pa küxü tishi sü uve keu ningu no ithulu ani. Haman ye pa lolo anye kushu khapu püzü. Israelimi, Jews mi, Esther na lagha tipaqo akuchopu pithive inge ghono kuchughu ithuve. Pa shoi kughuve püzü pa uno kahave. Anye kushumi, akhushumo kene, kütami no thuwi ko ishaghi keu tipau lo jupesü. Akükümsü mlo pichi puna chekemi, kütami no akive no alo keu laghi lo, kütami no akakini laghi lo, kütami no ajuaje laghi lo, kütami no akivi shi cheghi keu ithulu pesü, ni kükümsü mlo puna chekemi aghaye. Haman no toive no sani. Ni ghüzü la kutoku masa kipu ani. Anye kusho tipau huno pa ghüzü la shipsa veke. Akhan ye, aghishi lo püzü akakini ithulu ke, akakini tipaqo upektsü pesü tina panheti. Ghave püzü. Akakini tipaqo kimnye lami kuchou akhi kishimla ve püzü. pali palagha pahave keu ningu no kuchou esüla ithulu ani. Herod ye pa kheküza shi pano kükami kepi, pa kichila atsa kümka, le kümka pikelo no, akheküza tipau pe pheve püzü, apitheno pa tsaqi pithive pu thive keu ningu no Herod küxü lo ithulu ani. Nebuchadnezzar ye akükau ke, chukümzü shokümzü pakta keu shi, akheküza shi, Alhou nhemgha, akimthe nhemgha tipaqo peitha keno no, Alhou pulo kumo shive püzü, atozü lo yepuqo no, pa küka tipau hu, achipishi move keu, pa ye, Belshazzar, eno Nebuchadnezzar ti panongu apanu tishi tipaqo, amishi lhove keu, eno atüzü kitive keu, taghashi lhove keu tipaqo, ningu no ithulu ani. Alhou timiqo, ningu no hipaqo jukeghulo kila, ye timi, aje kipi, aje kughushumi, Bible lo timi akimchimi hipaqo, papu tomla vekene. Alhou shou, Alhou pau, Alhou mlo kuchu, akumtou, alo kütsüu, akiniu, hipaqo akucho pu ikighi vekene, tomla vekene. Aghüzü lakhi khikighi lono izü mla veke. Panongu küxü aghüzü la tipau hu, ami kuchou lono, alo sükümsa lono, Alhou pulo lono, xüphe mla veke. Noye niye khiwe pi. Olikhi ilikhi kümsü pive ani ke piwe. Ningu küxü aghüzü lakhi izü süu gha ani no ithi ani ke, ithi ani ke. Alhou kizü lakhi jivi lakhi pükha kene. Self-righteousness. Alkhi ampi kümsü pive ghi, alkhi ampi shou, akivi kümsü puku ghi xüchekemi Alhou pulo kumo kene kemo. Alhou kizü lo ye ningu ye kupu kümlami keu, tishiu masa. Alhou chine kine lo ghi akela ye, ningu ye kümtsü Alhou ye kushou, Alhou ye akimtheu kepi, Alhou likhi, ithipüzü tishena pamlana, pa kihulu masa. Alhou kümla kila ye, Alhou sükümsa tipau no nimlo ni kükümsa no nheti, thokha kümtsü küzü pesü iqa lono, Alhou lau no, akipimi khine khekütsü tipaqo, puju shiju lumasa, Alhou timiqo. Kuchou yesü lo juke tomla vekimi pachene, ikemu lakhi kini, Naomi, Bethlehem ye asho kepe, Bethlehem kikhiye, Moab yeghi khalou veke, pa kimi, Elimelech thive, panu kini ke, Malon ngo, Kilon küma ke pamagha thive, ipu kümsasa, pa kimi pa tianuli sasü ipe keu, Naomi no ye, pa ye, khumtsai mijimlai, Bethel lo idele wo kene. Kemu kikhi kighi küxü tipau phemo ke, pamukshu, Ruth vecheo no, alia lagha iko süsü wo keu, kikhi kighi küxü, ami kucho, Alhou sükümsa lono izü lukela, khumtsai mijimla keu ye sholu kemo, mghalu keu ningu no, Naomi küxü lo ithulu ani. Job, kakini atianuli amheghi kümtsü kahave. Kemu Job no pikeu ye, Job no pikeu ye ishipe. Job akemu 27, ajo 5 lo, ino thimo keu kutolo niye ikiki phemo nani ishipe. Niye imi kuchou phemo nani ishipe. Alhou timiqo isina hile ikhua. Naomi no toikeu, Job no toikeu. Niye, ampe ikhatna kene namkuk thula, iu kiki kiki küxü, Alhou sükümsa küxü, ami kuchou küxü, akimthe shilo, ipi keu küxü tipau niye phemo pu, peu kene, ipi pilun yem khua la ngesha. Alhou timiqo. Job no ye pau kiki kiki küxü phemo kene, tauna Alhou no, pa kümgha tsüke. Alhou sükümsa lono izü thike, Job ke, tono kükümgha pau shike. Habakuk akhe 3 ajo 17 la, nia tsai poi ghono ilo chine. Habakuk akhe 3 ajo 17 lono phisi khike ghulo kila, mbu bono pumo ve namu, atsai bono akhati kaha ve namu, olive bono pithi mo ve namu, alzala chukupi ipeghi mo ve namu, ambe lo jino, aqo lo kaha ve, amshiki lo, lokhu kaha ve namu, nia ampeu jupe alovi anani. Ikhakulu ilhou lau ino alovini. Ampeu Alhou ye ikumto, pano iphu khephe, ashe pukhu toi shino, akikhe alo, shiulupeke. Alhou timiqo, Habakuk no toi, Job no toi, Naomi no toi, kikhi kighi, adaghulo keu asüdo keu keu papu ighaghi namu. Ningu, poka jolu püzü, ni küxü ghüzü la, itei, ide chile wo ningu ishi, xighi keu tipaqo, kümsü jun shani. Khatna ke namkuk thula Alhou sükümsa lono, izü lama, noye niye. O lütü küxü la, Alhou sükümsa lono izü süsü hughi lama. O kibo küxü la, Alhou sükümsa lono izü süsü hughi lama. Eno ningu, akuko shipüzü, Kristo phimpi akuko epeno chechekeu lo ningu chekümtsü aghi, Alhou sükümsa lono izi süsü ghilo ama. Eno Alhou qeu shimzü ili puthono nongu kütsangi de chile we ulu thüküxü lo ino ishi kümsü juke tomla keu pachena. Kucho yesü lo ilo pu, akumtomi qo kutomo khüpasü phurike tomla keu pachena. Ino ithani, ino pulani, lakhi kini aghi luvena, kemu, ningu aki chiuno. Akimthe shilo, epikeu tipau lo khüpku khamla vekeu, aghi nani tsa kine. Ide chile wo ningu lüthü lakhi küxü, tsapi lephe. Khetna kina no mkukthü lono keu toi xühu ghiva kena lai. O kim no mtha keu, o nipu no mtha keu, o tianli no o mtha keu, o puno oza no ghili mtha keu. Keu kipimi khine, keu kükümsü, keu chukukusho, keu küxü. Lai, keu aküpka, akimki, ashupu, asala, chukümzü, shokümzü, akhüla ghi jeli keu, xüpe pangena, o khino no ithange, nono pütsa julo. Nono pütsa julo. Ena, ningu. Khatneno, kineno mkupdi, Ampeu Alhou sükümsa lono, izi süsü hunkeu tipau lo jupkono, ningu, pükapsa kthene, kungha ha kthene, Alhou pulo shinkeu, Alhou sükümsa tipau ithena khulunkeu, akümla kükha khüla ghi jeli thokha kümtsü lo pükapsa nkeu, Alhou tsa hipau pesü, ashe shulani, chikulumi kümtsü, kümgha keu shulupeni ningu, kishe kha kighine, tono, shinani kemu, utlaki, akuko leku, akuko leku lo tsügho kini la, choir qo pelo utlaki ningu sasa ale hipau phetsüpeni shiani. Ningu kümtsü akighini shighi ale hipau phelukeu shine, eno ningu utlaki aqo shi Alhou tsa keu chulukena, ampe khetna kini no mkukthü mpe ghüzü la keu toi ighi kena tipaqo, kimiji lo jupuku ghi ningu Alhou vilo akighini shikepu shingine keu utlaki. Ale hipau phelukepu shine. Lo tsügho kini. Ampeu Alhou no ningu kipimi khina khitsü penike. Ningu no tomo chimo keu, izi süsü hu ghi pinamu, atsala shekhau hipau lo Alhou kikimiye ningu lau ghi. Kipimi khina khikütsü Alhou kükümgha ningu lau ghi na. Ampe kithela akivi shi chou lu penike ningu tlaki. Aqo shi akighini shipu sa lakhi kini gholo ini kütükhane. Alhou she, Alhou akivi akikheu. O shikimthe, o shikimthe. O Ampeu khatne kina na mkukthüm pe hipau. January khilono ishi. O lipi khi atsala shekhau kutolo no insa suhughi tsike. Aki kheu lono o shikimthe vai, Ampeu Alhou. O likhina imkucho Alhou, o likhina akimthe Alhou ke. Apa Alhou. Ningu ye ipa yeghi la kha kemi timiqo ke. Ningu ye akhine la kha kemi timiqo ke. O Ampeu ningu ye okizüla. Ni kimiji ampeghi nguno. Akimthe shilo epikeu khive püzü. O ni küxü laghi jeli. Ni kükümsü laghi jeli. Ni tsapi ni lephe. Eno ni kümla ni kükütha kutomo okizüla. Akimthe shimla vekeu anikutsai. O Ampeu Jisü, nyo qeu no, hile qo kighelo ngo püzü sina, o shepe shake, o iküxü lo no tomo chimo keu kutomo ke, o timi hijeje ini wele ikumqo pesü ngo akemi kümtsü shemzüla, tomla keu aghina anikutsai ke, Ampeu Jisü. Ono nani kipimi ni khine qo khivetsü lo. Ningu kutokumo kichikumo kümtsü pevetsü lo. Isina, o timiqo, hili, o kilo pishiqo pesü ngo püzü. Panongu to kümla laghi jeli lono pesü ovülo pe ani. Ampeu, no ye chultsümo kesha, no ye intsümo kesha. Ampeu akiviu akikheu. O likhina ni kipimi ni khina khitsulu kepu küka inike thono. Kütami ye kahai, Ampeu Jisü. Nino wo vekeu lo, o timiqo küxü lo jukela, to kümla kutomo ithuloi, ikemu. Ampeu, panongu no lau ide shile ighikela, panongu no vile pi pheke ghulu ikela, Ampeu no timiqo kümtsü pevetsü ke. Eno panongu, kümgha tsüke, tihu toi sina, ni kukomi khatne kina na mkukthüm pe ghüzüla la, o ghüzüla, apuno, azana, atanlina, akibo, akuko, ningu kükha kutubo püzü, amqo lo jishena chihughi keu lo, akimthe shikhamla vekeu, achipiu shikhamla vekeu, ami kucho shikhamla vekeu, opulo kumo shivekeu aghaye, Ampeu no isina, atsala shekhau, tughakhani shekhau hipau lono, ningu kipimi khine kümtsü pevetsüna, Ampeu, o kucho isilana piveke toi, aka kini, eno timina, hauveni kau timi qo pesü ni khuke kumo ikemu, no Kristo ji, ame kusho tipau pesü ni khuvekeu kükahu no, ni kipimi khine tipaqo kümtsü khetsü püzü, nino kikhi kighi lono, ni ghüzüla, ni ukiche ghüzü, ni küxü laghi pe pesü ghili mlave aghi kithi shinamu, Ampeu no ni kutokumo ni kichikumo kümtsü khetsana, ampe kithela ningu pulo pukaptsa loghi, cheilolu kepu kükümgha pesü ningu tsüpenike, shikimthi keu pesü otsüghi Jisü ni khakulu jeli no khunjuni khwani. Amen. Alhou she. Alhou küpükuno kükümgha nguagha pa qheusho betsükeu vecho. Alhou tsa küpükuno shi pesü shikumtolu vekeu lo, Alhou no pa qheusho kümgha tsüpeni, pa kümla pulo itsaghi alau shi ope ithala peniu. Kije ino, aküpülü lono, küpükuno shi Alhou tsa ikhiluva keno, Alhou tsa kükümgha tipau no ningu sasü, mpe kithela cheilo penike nikighini betsani. Aküpüghü ashekho kighini shilupenike, ino yento achimi ghatou akighini mqo kusani. Akon kümtsü shikimthi alo sükümsa shi ghutlaki nongu alam putho pen shani. Akon qo shikimthi tomo na ashakhau kighini la ipe ve chenkihu. He ampe khedone kini na mkukthü mpe he apni ashekhau lo kükümgha, ashekhau kükümgha, ighilu penike kümtsü pele ghi ashekhau tolo kutu penike nongu shikimthi ani. Eno kümtsü gho shi akini shiveni. Akughushu Lhou, aje kipi Lhou, kime kini Lhou. Akishe agihu sükümsa shikimthi kepesü utla khetsani. Ninguno oghizla xükeu kiqile ye, atsala, atukhudo kükümgha tsala, hipaqo niu shikepu aküzüpu kumoe. Ikemu Alhou kikimiye no, niu xine kümtsü jona vetsü. Ningu tomo chimo keu kümtsü nono züzü vetsü. Oshikimthi Alhou she. Ampe hipau lo, timi kutomo küxü, thiveke pulono xaghilu peke, oshikimthi. Küsükini kutomo lono shipivitsüke, oshikimthi. Khunoqo pana chighipdi aküxü khava keno, panongu ye, nono kihi thapa keu to, toveke ghenguno. Ayeghi lemno kiu kiu papu inkha pinamu, o küpüghü keghono nono salvae. Ikemu khunoqo küxü, xaghi keu lo oveu pu shi nani keno, impeo ghenguno mla nani keno, nono ithani kehu, akhi bokcho pu, nono inkhu chomzü sü o. Ampe ashekhau akimthe tsala, ashekhau hipau lo inkhu sütsüke, ighono oshikimthi vae. Impi Lhou, kimiye no kati taghi nino ighinikeu tsala, ulakhi laghi, thoghi tsala no hutsüsü, ampe kithe, atsala kithe, akhi kithe lo cheu ne kuthani kehu. Impeo ningu qo beleno ghi, o kulushi, o sükümsa lono, impeo, ampe hukuthu lono ashikha kutolo, o kikimiye kichekholo ningu sasü cheu tsüpeni keu oshikimthi ani. Kala, ighinikeu mpe tsala ulo kila, aküxü kishe khave kepu aghi pinamu. Ashighi aghungu paha ve kepu shi aghi ye, kimiye no, aküxü to kishe tsünima. O kikimiye no, ni kuhomi hili, ighilu kemi, ighimla kemi, kümtsü küxü süsü tsünima. Oshikimthi. Kuche sine pike, thive kemi ye, osheu thomla luchemoe. Akmo kilivela iluve kemi ye, shikimthi keu osulu chemoe pike. Impeo, küxümi no osheu thomla lucheni ke. Kimiye no ighinikeu mpe tsala ghulo kila. Ningu ghi opulo khü xüni ke, kaptsani ke. Kimiye no ningu küxü solu tsülo, pio khenjani. Atsala no ye zümo ke tsala wocheni. Akishi pukümi. Püsa küsü jeli, achukulana, azamlana, tomo ningu. Küxü hipau, shipüsave kepu, pithive kepu, wocheni kehu, kümtsü peleno ghi, alo kümtsü shi, aküpülü vecheono. Ampe hipau lo, akimthe küxü shini kepi, o kemiqo no shipeno xüsü keu toi. Itaghi impeo, timo ke kutola, akimthe küxü khangono, o sasü kusholu nani kehu. Noni kuhemi kümtsü peleno ghi, akimthe küxü khano, o kükümami ghelu peni keu oshikimthi ani. Adoksho lono aküpüghü hipau, püghü chosü ighi ke. Ampe hipau ghenguno, aküpüghü hipau kishe khalu peke, oshikimthi vae. Impeo, khunoqo aküpüghü lo sütsükeno, aghokulu shi ikhilu pekeu, aghokulu kükümgha panu kümtsü so ighilu peniu, oshikimthi. Alhou she isina, nino ghono akikheu lono oshikimthi akeu ye. Impeo, ningu keu kizülomo küsükini ve khakha shimono. Saküpheu peleno ghi, angu agha shi sapelu peke. Akeu peleno ghi, aküpülü lono ye phulu peke, oshikimthi ani. Aküpüghü lo ali pheve kemi, kuche süphe kemi, aghini shive kemi, kümtsü nono kati, pio kümsü ke oshikimthi. Impeo ono keuno, keu mlalu keno ipo kümtsü, impeo okele no mlalu kehu ipo shikimthi keu seghe, akuhami kalo ye pithilu keu, pithilu peke, oshikimthi ani. Keu ampe kubuju mla keno ipo kümtsü, panongu no ye kithipe pa keu ghenguno, oshikimthi. Pano, nono panongu kümtsü küxü, alo kümsü, alo küzü kithangu sü kitha tsa peni. Akho teshi ono keu ni khü. Impeo nono pa be tha che keu, isina ghi akümza pulono. O shepe bo shilu keu ye ighono akupa mikshe ke. Kuche sila, mathe atsa kiva ke chighi azo chighi sone pa keu ye. Khunono ino pu keu tsa chiluni keno. Pa ye itsa chilani pe. Eno khuno itsa chiluni keno ipu keu tsa chilani pe. Impeo. No ayeghi pa la, no ampi ighi mla va kehu, ono keuno. O zükhu shighi, akhüpu tsa, khakulu tsa, kungalo ilonikeu tsa pesü, o nimqo küsüve keu lo, chikumi kümtsü peleno, khiu peleno mu, chiluveno kümsü maye pe kevilo kemu, panongu mlolo, ningu mlolo khilono ambi kubuju, Alhou se pano isa si cheu sü peni ke, nono kümsü, ono keu kümsü peni, oshikimthi, o jelo no pughe keu toi, Aküpüpü kümtsü hukthula kishaka kutola. Alhou ghungu kimthe no ningu lo ngo tsana. Impeo ningu qobele no ghi alokuno shi otsa shilu kedo. Impeo kati, ningu khila, mütsü tsü ta keu gha phikelu peke ghenguno, o shikimthi va, ningu hile no khabesü, itaghi impeo, pütü ta kichok tomo kiktola, Alhou ghungu kimthe ningu sa kichütsü peni, thogho küpüghü keu anye no tipau tomo kiktola, nono ningu kuho kümtsü sotsü kümatsü shipeni ke, ningu ojele no khaveni, Alhou kikimiye, Alhou ino keu, küpülümi sakcho ghungu kimthe no ningu gholo shiutsü peni, ni pesü jala no apalo khanjin khani. Amen. Alhou she.